Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ӟеч ужъёс, ӵектосъёс, вормонъёс. Со понна Александр Бречалов туннэ «Признание» премиен пусйиз 14 улосчиосмес. Ковидлы пумит вакцина вуиз элькунамы кылем шутэтскон нуналъёсы, сое эмчиослы пуктылыны кутскизы. Шаерысь лыдӟиськонниос ужан амалъёссэс вошто. Сарапулысь шор библиотека выльдон ужъёс бере модульной лыдӟет юрт инлыкен усьтӥськиз. Нош ёросъёсысь музейёс фондъёссэс тырмыто азьвыл сямен. Тунсыко арбериоссэс вайо асьсэос гуртоос. Шарканысь возьматонмы. Ӟеч ужъёс, ӵектосъёс, вормонъёс. Со понна Элькун тӧро Александр Бречалов туннэ «Признание» премиен пусйиз 14 улосчиосмес. Соослы азьланяз выль малпанъёссэс улонэ пыӵатыны тазьы луонлыкъёс кылдо. «Признание» премия сётонэз куинетӥ арзэ ортчыто ни. Кинъёсын элькунмы данъяське туннэ, вералоз Анастасия Пушкина. Премия «Признание» вручается инициативной группе родителей села Тыловай Дебёсского района. Атайёс — кужмо батыръёс, ваньзэ быгато веран ӵапак та воргоронъёс сярысь. Тыловайын 600-лэсь уно улӥсьёсыз, 100-эз — пиналъёс. Атайёс та ӧсъёссэс пужалъяса но пиналъёссы понна ас мылкыдынызы хоккей шудон вӧл-вӧл коробка но шунскон инты лэсьтӥзы. Табере йӧ вылэ вожмаськыса быдэс гуртэн пото. Премия сётэмен кызьы уже кутоды, макар, кыӵе планъёсты тӥляд? В основном милям защита басьтыны пиналъёслы в первую очередь, потому что всё равно со травмоопасно, медам шуккиське. Ну, спорт спортом, но здоровье важнее, шуом, мар-а. Таиз нош мукетыз адӟем карымон воргорон Влад Степанов, ресурсъёсъя «Куара» центрез кылдытӥсь. Центр улсын ужало анайёслы «Аныкай» медиашкола, удмурт блогеръёслэн школазы. Лэсьто нылопиё аудиоинтервьюос, удмурт кылъя видеолекциос гожъяло. Вераны кулэ, «Куараен» кунгож сьӧрын но тунсыкъяськыны кутскизы. Ваньмыз та кутскон гинэ ай. Ми малпаськом кылдытыны удмурт продакшн студия и вырыны не только соин, маин ми азьло выриськом вал. Нырысь ик со луоз эшшо но вылӥгес ӟечлыкен, и кыкетӥез со луоз на сӥземын кыӵе ке но аспӧртэмлыко документальный фильмъёслы но. Туэ «Признание» премиез Александр Бречалов куинетӥзэ сётэ. Таӵе данъетэн шаермы понна тужгес но мылокыдо тыршисьёсты пусъё. Таяз радэ соос 14 кузя, пӧлазы дышетӥсьёс, туризм но лулчеберет удысъёсын ужасьёс, сӧсыръёслы азинскыны юрттӥсьёс, ужбергатӥсьёс, гурт удысын тыршисьёс. Нимысьтыз саклык эмчиослы но волонтёръёслы. Соос понна таиз ар тужгес но секытэз луиз, вераз Элькун тӧро. Понимание, что кому-то нужна помощь, оно вот было больше, и желание помочь, чем страх от того, что ты можешь заразиться и у тебя могут быть проблемы со здоровьем. Это потрясающе. Поэтому огромное вам спасибо, огромному количеству в вашем лице, огромному количеству волонтёров. Вы не представляете, как Удмуртия сплотилась. «Признание» премиен, нош со коньдон юрттэт, Элькун тӧро калыклэсь выль малпанъёссэ улонэ пыӵатыны луонлык сётэ. Солы луыса, кылсярысь, Вотка ёросын трактор биатлонэз эшшо но ӟечлыко ортчытозы. Нош Кез ёросысь Степанёнки гуртын йӧллэсь продукци поттыны дасясько. Анастасия Пушкина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Ковидлы пумит вакцина вуиз элькунамы кылем шутэтскон нуналъёсы. Соосты эмчиослы пуктыны кутскозы. Та дыре прививка лэзизы ни 300-лэсь ятыр эмчиослы. Туннэ со понна каръёсын но ёросъёсын 60 пунктъёс усьтэмын. Одӥгез Завьялысь ёрос эмъяськонниын. Татын 118 интылы ковид-центр оштолэзе усьтӥськиз. Интыяло быдэс элькунысьтымы коронавирусэн висисьёсты. Туннэ коронавируслэсь ассэ, матысь адямиоссэ утён вылысь прививка пуктыны эмъяськонниысь горд зонаын гинэ ужасьёс уг лыкто. Лыкто вань ужасьёс: лифтёръёс, буфетчикъёс, сантехникъёс, санитаркаос. Паласькыны кышкытлык вань уго. Первый нуналъёсаз туж кышкыт вал, туж кышкыт. Кызьы дӥсяськыны, кызьы вераськыны, как, кызьы себя вести висисьёсын. Ну, дышим, озьы ик ужаськом. Обычный рабочий нуналъёсы кадь ик ветлӥськом, уже дышим ни. Вакцинаез лэзён азьын одно ик адямиез терапевтъёс эскеро. Ӵемысь тазалыксыя эмэскеронэз уг пото, кемалась ик ӧвӧл коронавирусэн висем муртъёслы уг яра, яке кынмам висёнъёслэн тодметъёссы вань ке. Матысь нуналъёсы Удмуртие ковидлы пумит ватсаса эшшо 1400 доза вуттозы. Эмчиослы вакцинаез выль шутэтскон нуналъёсы но пуктылозы. Нош дышетӥсьёслы но мерлык удысын ужасьёслы кутскозы толшорысен. Кайта элькунысь тазалыкез утён удысын модернизация ортчытонлы 2 миллиард манетлэсь трос коньдон висъяськоз. Уксё Ижкарысь, Глазовысь, Воткинскысь, Эграысь, Можгаысь, Сарапулысь сэр висёнъёсъя ёзэтъёсы но улосвыл центре тӥрлыкъёс басьтыны вуоз. МРТ аппаратъёсы нырысетӥ РКБ но элькун онкодиспансеры узырмозы. Нош 22 ёрос эмъяськонниослы рентген, флюорографи но маммографи лэсьтон оборудование висъялозы. Озьы ик туала ужан тӥрлыкен телемедициная консультациослы чакласькоз. Грах ёросын туэ мерлыко контрактъёсъя уж паськытгес радъяськиз. Мимала сярысь программая коньдон но тросгес висъяськиз. Кун юрттэт сётон вылысь 46 контрактъёс гожтэмын. Районлы гинэ объём финансирования кылем арлэсь бадӟымгес луиз, 14 поллы, 2 миллион 3 сюрс 748 манет. Тӥни та суммалаз кутэмын 46 социальный контракт. Уг лу шуон, что, допустим, одӥг направление ваньзэ мыно, тӥни ке но на переобучение, тӥни ке но ИП усьтэ, кӧня мар кыӵе плановое направление вал, со ваньмыз кутэмын. Гурт интывылъёсты азинтонъя программая Шаркан муниципал кылдытэтын кайта ньыль-вить проектъёссэс улонэ пыӵатыны малпало. Нош туэ куиньзэ быдэстыны быгатӥзы. Нырысь ик югдытӥзы скандинав ветлон сюрессэс, табере отчы быдэс Шарканысь арлыдоос лыкто. Выльдытӥмы пыдын ветлыны тоже тротуаръёсты, лэсьтӥмы сое брусчаткалэсь. Со Советская урамын. И Ленина урамын вал шур дурынгес сыӵе тоже, ну, секыт ини, шуом, кемалась калыкъёслэн куронъёссы вал ини, шур дурын музъем ветлэ, и плитаосыз но кудогез васькемын уллань ини, кудогез ӝутскемын, сыӵе, ну, урод интымы вал, ми сое выльдӥмы, озьы ик брусчатка понӥмы. Ӵектосъёс гожъянъя мультипликационной пособие кылдытӥзы. Ижкарысь Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназия «Конструктор школьных проектов» нимо ӵектосэн грант утӥз. Туннэ гимназиын проект гожъянъя офисылэн ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиын школаос куспын ӵектосъёсъя нырысетӥез хакатон мынэ. Нылъёс но пиос дышетӥсьёсын но ӧнерчиосын валче огазеяськыса малпасько, кыӵе шуг-секыт югдуръёс вань школаосазы но кызьы отысь потыны луэ. Дэмланъёссы пӧлын ӵектос гожъянъя лагерьёс радъян, телефонлы нимысьтыз ватсэт кылдытон, уногес семинаръёс дасян. Хакатон — со туала выль формат, кудӥз сӥземын пӧртэм ӵектосъёслы азинтонлы, кылдытонлы. И туннэ ми малпаськом, что тӥни та ужрадын ми быгатом проектный офис удмуртских школьников ӵектослэн азьлань сюрессэ кылдытыны, малпаны, кыӵе вуоно арын солэн луоз ужез, кыӵе выль ӧръёс пыртыны быгатом. Туннэ ӵектосъёс гожъянъя офислэн ар ӵоже быдэстэм ужезлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Со улсын элькунысь школаос проектъёс гожъяны дышетскем сяна, малпанъёссэс улонэ но пыӵатыны быгатӥзы. Пиналъёслы со выль ӧр, мон шуысал. Соин ик кылем арын ми лэсьтыны тыршим вал проектмес, кудӥз герӟаськемын Быдӟым Вормонэн. Со проектмес ми лэсьтыны быгатӥм, шуысал, но быдэсак бадӟым точка пуктэммы уг лу на. Соин ик малпасько, та проектын ужанмы милемлы азьланьтоз милесьтым быдэстыны кутскем ужмес. Со милям «Быдӟым Атыкай оже» сӥзем проект, кудаз ми лэсьтӥськом альбом, альбом памяти. Отчы пуктэмын вань участникъёс Великой Отечественной войны. Медаз нокин но вунэты соосты шуыса, ми лэсьтӥм озьы альбом. Проектъёсъя офис улсын быдэстэм ужъёсынызы гимназилэн но вормонъёсыз вань. Одӥгез — школа ӵектосъёслэн конструкторзы проектсы огъя Россия вожвылъяськонын грант утӥз. Грант улсын проектъёс гожъянъя мультипликационной пособие кылдытыны луиз. Со юрттоз пиналъёслы но дышетӥсьёслы мультфильмъёс лэсьтыны малпанъёссэс улонэ пыӵатыны. Борис Петров, Вероника Ваулина, «Иворъёс». Нош шаерысь лыдӟиськонниос ужан амалъёссэс вошто. Табере ӵемгес кылӥське модульной лыдӟет юрт кылгерӟет. Та амалъя тыршоз Сарапулысь шор библиотека но. Со та нуналъёсы выльдон ужъёс бере усьтӥськиз. Электронный читательский билет мы кладём на считыватель. И на экране монитора появляются данные о нашем читателе. Электрон ужан амалъёсын тодмато юртэ вуэм нырысетӥ лыдӟиськисьёсты. Библиотека модульной лыдӟет юртлы пӧрмиз «Культура» йӧскалык ӵектослы луыса. Выльдӥськонъёслы 10 миллион манет федерал центрысь, 2 миллион элькун бюджетысь висъямын вал. Борддоръёс сяна, воштӥськизы лыдӟиськоннилэн огъя ужан амалъёсыз но. Залы у нас не добавились, просто их функционал другой. Они стали вот многофункциональные. Это залы не только для пользователей. Они и для чтения, и для общения, творчества. У нас очень много клубов, объединений по интересам. Они организованы в основном по инициативе самих горожан. Мы приобрели 7300 книг на сумму 3 миллиона рублей. Все книги в открытом доступе будут. Бордаз выль ӝӧкъёс-пуконъёс басьтӥзы. Соосты котькуд ужрадлы пӧртэм сямен пуктылыны, озьы бере ужаны пӧртэм луонлыкъёс кылдыны луоз. Сарапулысь лыдӟет юрт ньылетӥез модульной библиотека луиз. Талэсь азьло усьтэмын вал Ижкарын, Глазкарын но Сигаевоын лыдӟиськонниос. Кайта арлы милям тоже туж чебересь планъёсмы. Куинь эшшо дополнительно библиотека асьме республикаын усьтэмын луоз со: Сюмси ёросын, Воткакарын но Ижкарын, Крупскаялэн библиотекаез. Азьланезлы ми тоже дасяськомы проектъёс, мон оскисько, тани та матысь кык-куинь аръёс куспын 10-лэсь тросгес библиотекаос усьтэмын луозы. Лулчеберетъя министерстволэн туж кемалы малпанъёсаз модульной нимаськись лыдӟет юртъёсты котькуд аскарын но ёрос центръёсын усьтыны. Вероника Ваулина, Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». «Ӟеч-а, бур-а, дано батырмы» — таӵе нимын книга дасяз но поттӥз Алнаш ёросысь Кузёбай школа. Бича сӥземын дано удмурт пилы, удмурт автономиез кылдытон бордын тыршем улосчизылы, удмурт гожъясьлы Константин Яковлевлы. Кузёбайёс таӵе кузьым лэсьтӥзы ас муртсылэн 130 ар тырмонэзлы. Книга бордын уж кемалась кутскиз ни, сое мытӥз удмурт кылъя азьвыл дышетӥсьсы Лидия Прокопьева. Книгае бичамын Константин Яковлев сярысь ужъёс, ужкагазъёс, солэн веросъёсыз. Ваньмыз со удмурт шаермылэн историез. Трофим Борисов сярысь, Кузебай Герд сярысь нимаз книгаосын ведь лыдӟыны луэ ведь. А Яковлев сярысь вань статьяосын, журналъёсын, интернетысь со сярысь тодыны луэ. Но чтоб тазьы пуксьыса, кие книга кутыса, со сярысь учёнойёслэсь, чыжы-выжыосызлэсь тодэ ваёнъёссэс лыдӟыны, а эшшо ми та книгае пыртӥм быдэсак творчествозэ, но ми, тодӥськоды-а, 100 экземплярла но туж-туж шумпотӥськом. Книгаез ӟеч доры вуттыны юрттӥз «Удмурт кенеш» огазеяськон. Нырысетӥ 10 бичет школае вуиз ни, возьмало эшшо 100-зэ. Нош Шаркан шаертодонъя музейын ужасьёс возьмало тунсыко арбериосты. Чапак озьы гинэ гуртоос нуллыса выльдӥсько экспонатъёс. Шарканын сыӵе мылокыдо адямиоссы вань, ваё туж вашкалазэ но, собере та дыре музей арбери шуыны луэ ни Совето Союз вакытэ улонэ кутӥськемъёссэ но. Светлана Добрякова пыраз Шарканысь музее. Киязы вот куто вал и пуко соосты. И татысен уже учко ини, кытын толалтэ, кытын гужем. Тани таиз луэ гужем, малы ке шуоно отын тӥни гопез вань, а вот таиз уже толалтэ, татын наоборот бугорок сыӵе. Шаркан музейлэн кивалтӥсез Галина Стрелкова возьматэ вашкалаосмылэсь лодыга шудонзэс. Та ыжлэн пыдеслыосыз. Соосты Галина Петровна ачиз вайиз музее чыжы-выжыосызлэсь. Тазьы пичиен-пичиен ик узырмыто фондзэс шаертодонъя музейын. Ми татын ужан дыръя но Галина Чазова кузьымен вуиз. Ӟечбуресь, Галина Спиридоновна. Нош маке вайиды милемлы. Галина Чазова дораз уже кутӥськытэк улӥсь арбериоссэ вайиз. Вераны кулэ, со тазьы дунтэк ялан узырмытэ музейлэсь фондзэ. Гуртын кыстӥськыса улэ, как бы с места на место перекладывать карисько, и вот решила, что точно ваёно, чтобы история мед бадӟым луоз шуыса. Та дыре музей арбери шуыны луэ ини Совето Союз вакытэ улонэ кутӥськемъёссэ но. Тани та пыдвыл кышъян арбери 1968-тӥ арын поттэмын. Уноезлэн сое адӟылэмез ик ӧвӧл луоз. Озьы ик тунсыко потозы туала егитъёслы Галина Чазоваен ик ваем радио но, портфель но. Музейлы мылокыдо юрттӥсько Ворчаысь Алевтина Широбокова, Шарканысь Надежда Фёдорова, озьы ик Чайковскийысь коллекционер, вера фондъёсты тырмытонъя ӧнерчи Елена Петрова. Данъясько татын Григорий Титовлэн арбериосыныз. Соосты вайизы татчы дано кырӟасьлэн чыжы-выжыосыз. Ми туж шумпотӥськом, сыӵе бадӟым узырлык милям музеямы вуиз шуыса. Солэсь табере ми возьматыны быгатӥськом быдэс адӟытон. Мылкыд карисьёс, тунсыкъяськисьёс, вань диплом ужъёс но гожтыкузы ми доры вазисько. Ми шумпотӥськомы, быгатӥськом ми соослы юрттыны шуыса. Та дыре музейын 5000-лэсь трос экспонатъёссы лыдъясько. Со быдӟа фонд люкаськиз музей кылдытэм дырысен, 1997-тӥ арысен. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Таин ваньмыз, ӟеч луэ.